RAEOA sei sai fatin produsaun ba produtu husi Indonézia, hodi esporta ba rai-liur. Governadór Nusa Tenggara Timur, Repúblika Indonézia hateten, iha tempu badak sei harii indústria no fábrika iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, atu halo produsaun ba produtu sira husi territóriu Indonézia nian, hodi esporta ba rai-liur. Governadór NTT hato'o kestaun ne'e hafoin ho nia delegasaun enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu Dili, kuarta ne'e. Nanti di Oekusi ada, apa namanya, industri, di sana pabrik-pabrik akan berdiri untuk melakukan, apa namanya, produk-produk seluruh komoditi dari Indonesia untuk bisa diekspor ke berbagai negara. Yang kita bangun ini adalah sebuah daerah ataupun sebuah tempat yang sangat besar untuk dia menjadi kota, bukan saja seperti, ya, pasar, tapi akan menjadi new city, sebuah kota baru di Pulau Timor, baik antara Oekusi dan Wini menjadi sebuah kota baru besar, bukan cuman pasar bangun, apa namanya, beberapa toko, tapi huge city di situ, kota besar, sebuah kota besar yang terlibat dua negara di dalamnya. Viktor Bungtilu Laiskodat mós planeia ona atu harii guest house iha munisípiu Lautém no Bobonaro. Saya pengen untuk live cattles, ranch, mungkin di Lospalos. Kita lihat untuk membangun ranch yang besar, yang baik. Kami sudah buat di Nusa Tenggara Timur, di Pulau Sumba, kita sudah buat. Dan kita ingin juga hadir di sini untuk membangun ranch yang di, saya akan lihat dulu tanahnya di Lospalos dan Maliana dan tempat lain untuk kita lihat. Governadór NTT ne'e mós hato'o agradesimentu ba Estadu Timor-Leste tanba rekoñese nia kontribuisaun ba Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an, hodi kondekora nia ho medalla méritu iha serimónia proklamasaun independénsia ba dala 47 iha munisípiu Manatuto, segunda ne'e. Agostinho da Costa, GMN.